I khublei janmiet ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor wa phylla ha u new channel. Ngait o em phi ha pyrdi i chait i khiah. Tæ ki khubor wa phylla kiwa kwah u pynsniaw cha phi ne ka janmiet, wa em kawi ka kari kawa daw pynlait paidbah ki mynstep mynkawi, ka kari kawa ye wow her dei her na suiñ, kawa ong ki ka air car. Wei kawa ye leh wow kylla na ka kari sarok cha ka plane, namo ka kari wow her na suiñ du hapoh 3 minit donhi. Ya kani ka kari da chah wow pynher ya ka, hadien wa da pass lut ko ya ki safety test ha Slovakia. Iwa mut, hadien wa da dep wow pyrchang ya ka, wa chngaiñ ko ne, ym chngaiñ ko ne. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ka kari yong ka mynrit kawa ye wow her na suiñ ha i jingjrong wa dang tam 8000 feet, namo 2500 meter, chirup wa ka speed wa dang tam ya 100 miles per hour, namo 160 kilometer per hour, da jan yoh wow pynlait paidbah, namo wow dai ya ka. I daw wa ong o kamtæ, neibhah wa katæ ka kari kawa kreh kam ha ki ar bynta, namo kawa ong ki ka dual mode air car craft, kawa ye wow kylla na ka kari sarok cha ka kari suiñ namo plane du hapoh 3 minit donhi. Katæ da chah ki u her ko, hadien wa da pass ko ya ka safety test ha Slovakia. Da award ki ya ka status thymme yong ka hadien wa da dep ko wow her wei wow hiar dang tam 200 sien ha ka 70 kynta, na i thaw wa sikai ne pyrchang ki ya ka kawa ong ki ka rigorous flight testing, cha ka European Aviation Safety Agency standard. Kiwa chna ya katæ ka kari ka wow her na suiñ da ong ki, wa hei yatoh hei wow her wei wow hiar, namo take off wa landing, ym em u saja haduh katæ. Wei ye wow leh yei tæ, wat lada ki pilot ym em u tba ki ya ka flight control leh. Neidaw wa katæ ka kari da yoh ko ya ka certificate kam ka airworthiness, namo ka kari wa chngaiñ hei wow lai wow wan na jong suiñ, da ka Slovak Transport Authority, kiwa chna ya ka da ong ki, wa ya ka production model wa thymme da yooluti wow certified ko hapoh 12 bnai. Hei yatoh wa i dor katæ ka kari, ym pu em u pynbna ki haduh katæ, tangwa daw yoo i ya katæ ka kari wa lai ko na sarok, wei wa her ko na suiñ, ha u snem wow wan. U yah da ka kari wa her na suiñ da man ko kam ka dreams namo ka thong yong kiwa boon wa lang sodong tawiar i pyrthai, wei man i iwa sniawsuk wow chem wa katæ ka dreams namo ka thong yong i ki bru pyrthai, da man ko kawa sakhiat. Katæ ka kari kawa her na suiñ kawa khut ki kam ka air car, da em ko ya ka BMW engine, wei bam ko da ka phniang kawa thap i na petrol pump, iwa mut, bam phniang ko kam kiwi hi ki kari. Katæ ka kari ye ko u kylla na ka kari sarok cha ka plane, du ha i por wa 2 minit 15 second donhi. Da e ya ka certificate du hadien wa dep wow pyrchang ne test ya ka ha ka 70 kynta, wei hadien wa her wa hiar ko dang tam 200 sien, da ong da ka company. Da pynkhreh ki wow her ya ka na Paris cha London, ha ki sngi wow wan, da ong da ka company cha ka BBC News. Tæ du kini donhi ki khubor wa phylla kiwa kwah u pynsniaw cha phi ne ka janmiet. Ya ki khubor da poi cha wa kut, i khublei ya phi waroh, lada ym pu dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha ya subscribe ya u new channel, wei ngat ha u tu bell wa em heitu, dep tæ ngat hei wa thoh ki all notification, khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor, wei leh u man phi kiwa nyngkong u yoh ya ki khubor wa phylla, mynda upload i heiwon heiwon i por. Khublei chiboon.